Zaman hayır olsun, saygılı seyircilär. Hoş buluştuk. GRT kanalında Gagauziya gün-gündän programası büün dä sizi selämneer. Studiyada işleerim büün bän, Alöna Terzi, musaafirimiz şansora studiyamızda bulunêr. Bu sebeptän, saygılı dostlar, teklif ederim sizä dä büün dä bizimnän birliktä bulunasınız. Gagauziyanın anılmış bir adamı için büün laf gidecek studiyamızda. Onuştan hepsinizä teklif ederim bizimnän birliktä kalasınız. Bir-iki kıpıma ayırılêrız da sora genä studiyamıza döndüynän bän tanıştıracam sizi bizim programamızın büünkü musaafirinnän. Kalın bizimnän. Saygılı seyircilär, programanın öncesi musaafirimizlän lafettik, tanışannadık, ani ne yazık, ani bilim adamnarı, adamnar, insannar, angıları kuvet koyêrlar gagauz avtonomiyanın ilerlemesinä, bilim uurunda yapêrlar pek çok önemni hem anılmış işleri, onnar pek erken ayırılêrlar aramızdan. Kalêr onnarın yazıları, kalêr onnarın nasaatları. Bän isteerim büün tanıştırayım sizi bizim musaafirimizlän. Büün bizdä musaafirliktä bulunêr Stepan Kuroglu adına gimnaziyasının gagauz dili hem literaturası üüredicisi Vera Afanasyevna Arakelän. Zaman hayır olsun, Vera Afanasyevna. Hayır olsun. Bizim seyircilerä dä isteerim sölemää, ani büük ayın 9-unda kendi 85-inci yıl dönümünü tamannayaceydı Gagauziyanın anılmış bilim adamı, aaraştırıcı, istorik, üüredici, yazıcı Stepan Stepanoviç Kuroglu. Büün aramızda yok, ama o bizim üreklerimizdä yaşêêr, biz hepsimiz onu aklımızda tutêrız hem büün taa bir kerä anacez bu adamı. Vera Afanasyevna, sizä en ilkin isteerim sölemää, saa olasınız, ani geldiniz studiyamıza, da bizim olacek kolayımız taa bir kerä halkımıza annatmaa, taa bir kerä halkımıza göstermää, çünkü arhiv kadrolarını da biz hazırladık bu programanın süresindä Stepan Stepanoviç için. Anılmış bir adamdı. Bakmayarak ona, ani anılmıştı, bilim uurunda çok zanaatlanardı, çok işlär yapardı, o sıradan bir insandı. Karşı geldiynän kasabada, bereti kafasında olmaydı, yoktu nicä deyäsin, ani bu bilim adamı. Ani bu beret kafasında sade ona sölärdi yaşayannara, ani bu sıradan insan diil. Dooru söleersiniz. Siz nesoy tuttunuz aklınızda Stepan Stepanoviç? Stepan Stepanoviç için var nicä pek çok annatmaa, sölemää, örnek almaa. Çünkü o ölä bir adamdı, angısı çalışardı, hem yaşardı, hem getirdi kendisini kurban gibi bizim halkımıza, gagauzlara. Makar ki o duumadı bizdä Moldovada, ama duudu Ukrainada, ama o bir gagauz, a gagauzlar herzaman barabar çalışêrlar, barabar toplanêrlar, çözerlär hepsi problemaları. Onun canı yanardı ürää gagauzlar için, bizim halkımız için. Onun için o yaşamasında çalıştı, braksın hem yapsın bir büük iş, faydalı iş, bizim literatura ilerlesin, bizim dilimiz ilerlesin, istoriyamız, adetlerimiz, kulturamız. O çok ter döktü bizim avtonomiyamız içindä. Çünkü biz bileriz, ani o deputattı, da hep çok çalıştı barabar bizim başka bilim insannarlan, bizim gagauz inteligenţiyasınnan deyni biz büün gelelim te bu uura, da bizdä dä olsun hepsi, ne var başka halklarda. Seyircilär pek mi çoyu bilmeerlär, ama isteerim sölemää, 1994-üncü yılda Stepan Stepanoviç Kuroglu seçildi Moldova devleti parlament deputat olarak. O çalıştı orada parlament deputatı olarak. Hem Stepan Stepanoviç Kuroglu bulundu Bilim akademiyasının gagauzovedeniye bölümün temelindä. O ilk adamdı, angısı kaldırdı bu soruşu hem kurdu bu bölümü. Ondan sora da başladı toplamaa bilim adamnarını, gagauz bilim adamnarını yanına da vermää onnara, deyelim, destek, ani onnar da bilim tarafından ilerletsinnär gagauzluu. Bu beki çoyuna deyni bilinmäz bir fakt, onuştan açıkladık seyircilerä. Da. Siz ne zaman tanıştınız Stepan Stepanoviçlän? Stepan Stepanoviçlän biz diildik bilmärdik, da, üzbe-üz biz diildik onunnan dost, bilmärdik. Bilärdim, ani o bilim adamı, açan kursları bizä götürärdilär o zaman. Ama ölä o beni üüretmedi. Açan geçindi 2011-ci yılda, biz karar ettik bizim okulda, taman geçtiydik statusa gimnaziya. Deyni, bizim başkana da danışmaa da, bizim gimnaziyamız onun adını taşısın, çünkü çok hatır ona güderiz ki, büünkü gündä, ani o kadar çalıştı gagauzlar için, bizim literaturamız için, bilim adam hem başka uurda üüsek götürdü kendisinä. Vera Afanasyevna, Stepan Kuroglu adına gimnaziyasında bulunarak, bir-iki yıl öncä bän bulundum, orada sizinnän bir programa yazmıştık, açan girdik o muzeyä, angısını kurmuşsunuz. Benim neçinsä aklıma geldi Stepan Stepanoviç Kuroglu, çünkü bu folkloru, bu ev avadanlıklarını, bu ev kuruluşunu o aaraştırardı. Bir baalantı sansın onunnan var. Bilmeerim, isteyip tä bunu yaptınız, plannardınız mı bunu yapmaa, ani Stepan Stepanoviçlän, Stepan Stepanoviçtän geçiräsiniz bu işleri, osa bölä kendi-kendisinä mi oldu? Ölä oldu kendi-kendisinä, çünkü biz birazcık taa ileri kurduk bizim muzeyi 2008-ci yılda. Onun adını taşırız 2011-ci yılda, dekabr ayın 23-ündä karar ettilär da bizim bakannık deyni bizä verilsin onun adı da biz aldık da yaptık ölä bir ekspoziţiya, angısı baalı Stepan Stepanoviç Kurogluya, çünkü o pek çok aaraştırdı, yazdı, gezdi küülerdä, sesledi insannarı, bizim folklorumuzu, topladı onnarı. Hem biz bileriz, adetleri dä çok, çünkü onun dissertaţiyası da angısına baalıydı adetlär, düün adetleri hem başka adetlär. Da yoktu nicä muzeydä kurmamaa bir ekspoziţiya, angısı baalı Stepan Stepanoviç Kuroglu adından. Orada bulunêr onun biografiyası, onun yaratmaları, onun çok dissertaţiya işi hep kiyat bulunêr, 19-cu, 20-ci asirdä, ani o açıkladı düün adetlerini hem başka adetleri. Sora biz 2016-cı yılda buluştuk onun aylesinnän, gittik uşaklarlan Kişinövä, onun mezarına, buluştuk Nadejda Pavlovnaylan, kızınnan Lilä hem torunnarınnan, angıları bizi karşıladılar, annattılar taa Stepan Stepanoviç Kuroglu için çok meraklı işlär onun yaratmaları için, verdilär bizä onun kiyatlarını. Sora uşaklar şiirleri annattılar. Bölä yaptık bir baalantı hem istedik uşaklar görsünnär hısımnarını, görsünnär, neredä onun mezarı bulunêr. Bekim yaşamakta olacek kolaylıı da onnar kendileri dä isteyeceklär gitmää mezarına onun. Onun için çalışêrız, hem niyetimiz bizim var taa bizim uşaklara göstermää patriot tarafını onun. Ani o halis patriottu, çalışardı kendi halkı için, kendi dili için, literatura için, kultura için. Da olsun onnara bir örnek, unutmasınnar onu, ilerletsinnär onun işini. Büünkü günnerdä baalantı aylesinnän tutêrsınız mı? Var, var, var telefonnar bizdä. Bir-iki yıl geeri çalıştıydık onnarı teklif etmää, ama yoktu kolaylıkları gelmää, çünkü hava durumu diildi o soy, nicä büünkü gündä bizdä. Bu yıl, ani 85-inci yıl dönümü, biz karar ettik biraz taa zeedä yapmaa meropriyatiyaları, angıları baalı onunnan da hazırlêêrız, hazırladık bir aylık, bütün ay, neredä biz yapacez buluşmakları, yarışmakları, tombarlak masa, barabar bizim aaraştırmak merkezinnän da Mariya Maruneviçna adına, İrina Anatoliyevnaylan buluşacez. Te sizin programadan sora da hep barabar düşünecez, ne yapmaa deyni, unutmamaa Stepan Stepanoviç Kuroglu için hem onun işini ilerletmää hem uşaklara göstermää bir örnek. Dooru mu annadım? Başlêêr Büük ayından da başarılacek gelän ayın sonunda mı bu ayın? Yanvar ayın 9-undan fevral ayın 9-una kadar. Bu ayın süresindä, bu vakıdın süresindä geçeceklär tombarlak masalar. Vera Afanasyevna, sölediniz, ani o ekspozitsiyada toplu Stepan Stepanoviçin yaratmaları, döneriz geeri ekspozitsiyaya, ama ne kadar büün faydalı onnar üüredicilerin işindä? Deyelim, gagauz adetleri uroklarında ne kadar sık siz danışêrsınız Stepan Stepanoviçin materiallarına, ne kadar faydalı onnar büün üüredicilerä? Onnar bizä çok fayda getirerlär, çünkü o derin onnarı üürendi, gezdi, yazdı, aaraştırdı. Bizim olêr kolaylığımız uroklarda yaraştırmaa o zamannarda nicä geçärdi adetlär, hem şindi ne geçer adetlär. Onun için çok kolay götürmää bu urokları, çünkü var material, var neylän işlemää, var neylän yaraştırmaa hem bakmaa, nicä o zaman, nicä şindi. Onun için muzey dä ani kurulu bizdä, hep var gelin kostümü deyecez, neysä bu, sora başka çiiz donakları, angılarını hep kullanardılar. Kimi ekspoziţiyalarda var nicä bunu görmää. Hem onnar hepsi yazdırılı onun dissertaţiyasında, inceliklär, gelin fistanı da, çeyizlär dä. Neçin sordum bu soruşu? Çünkü programaya hazırlanarkan karşı geldim onun kiyadınnan "Maanilär". Uşaklar büünkü gündä, elbetki, evelki işleri pek beenmeerlär. Çastuşki dediynän taa çok onnarın kulaanda bu iş kalêr, maani dediynän biraz annamêêrlar, ama bu gerçektän o kadar unikal material toplu bu kiyatta, ani halk sözleri, angıları gerçektän türkü gibi yazılmışlar, bu unikal bir iş. Onun için sordum, ani kullanêrsınız mı siz bu materialları, hem ne kadar faydalı onnar, fayda getirerlär. Uroklarda literaturada da, onda türlü temalarda açıklı şiirlär, annatmalar, hem gözäl ölä literatura dilindä, deyecez, yazılı onun annatmaları, şiirleri kolay üürenilerlär, annaşılı uşaklara. Yok ölä zor laflar, deyni onnar bilmesinnär ya da annamasınnar. Elbetki, bizdä kasabada birazçık zorlanêrlar uşaklar, çünkü onnar evdä lafetmeerlär herbir ayledä gagauzça. Ama hep o kadar havezlän okuyêrlar onun yaratmalarını hem üürenerlär. Bu ayın süresindä, gördük, dün okulunuzda geçti gözäl bir oluş, angısında uşaklar şiirleri okudular, gözäl annattılar. Gerçektän gözäl, hem helal sizä, ani koyêrsınız kuvet da uşaklar, ne dä olmaz, annasalar da, annamasalar da gagauz dilini, onnar açan bulunêrlar bölä olaylarda, onnarın hep o kadar kalêr nesä fikirindä, ani ya bakın, te bu adamın adını taşıyêr kocaman bir okul. Ya kim bu adam? Rus dilindä bulsunnar Vikipediyada informaţiya, okuyarsaydılar, bu gerçektän helal sizä bu iş için söleerim. Ne kadar uşaklar havez bölä olaylara katılmaa? Katılêrlar, çalışêrlar, kimär kerä bekim olmêêr pek üüsek tä uurda, razgeler hertürlü. Ama açan lääzım, hem annêêrlar, ani lääzım yapmaa bu işleri, bu olayları. Lääzım göstermää, lääzım üürenmää. Çünkü biz onnarı terbiye ederiz bu olayları yaparkan hepsini. Deyni onnar üürensinnär, deyni onnar olsunnar patriot, onnar olsunnar becerikli, arif, hem bilsinnär türlü sferalardan bilgileri, hem yaşarkan onnar gelecek sıra hep kuraceklar aylelerini dä, onnarın da uşakları gelecek sıra da soraceklar: "Ne sizin okulunuzda yapardılar, ne sän tutêrsın aklında?" Da isteeriz te onnar da annatsınnar, göstersinnär, neredä onnar pay aldılar, nereyi katıldılar, ne üürendilär, kiminnän buluştular. Zerä çok önemli hem faydalı bu buluşmaklar, hem bu hepsi olaylar, toplantılar, angılarını biz yapêrız onnar için. Hem uşaklar var nicä sorsunnar, neçin gimnaziya taşıyêr Kuroglunun adını, kimmiş o Kuroglu? Elbetki. Bu uşaklar da, ani büün üürenerlär, onnar da raat, serbest annadabileceklär. Vera Afanasyevna, bu ayın süresindä sölediniz, telefonnar var, baalantı tutêrsınız aylesinnän, geläbileceklär mi acaba? Var mı planda bölä bir buluşma uşaklarlan yapmaa? Var, var. Açacam telefonu, bakacez, ne zaman olacek kolaylıkları buluşmaa, bekim ayın sonunda, çünkü bizdä lääzım hazırlanmaa biraz. uşaklar kanikullardaydılar da, çeketti ikinci üürenmäk payı. Onun için lääzım onnar da moralcasına olsunnar hazır, ani bizdä olacek bu aylık, biz dä dün yaptık anma günü, lineyka, neredä açıkladık bizim programamızı, ne olacek, taa eklenecek orayı. Hem biz buluşturduk Dimitrovka küüyündän dä onun hısımnarınnan, onnar bizä geldilär musaafirlää. O, bobasının tarafından Stepan Stepanoviç Kuroglunun kardaşları. Da onnar çok şaştılar, ani işitmiştilär, ani var Komratta gimnaziya, angısı taşıyêr onun adını. Da açan girdilär bizä muzeyä da gördülär, okula da açan girerlär, ani var onun portretleri, onun için yazılı ekspoziţiya. Sevindilär, çıkardık barabar portretleri, onnarlan telefonnarı braktılar bizä. Sora bu güz genä buluşturduk bir onun hısımınnan yaşayannan hep o küüdän, onun ana küüyündän. Da istedik yapmaa bir baalantı, bir barabar meropriyatiye sport tarafından. Çünkü o adam sportlan zanaatlanêr. Da hep verdik biri-birimizä telefonnarı da neetledik bir şey yapmaa. Üürenmäk yılın ilk bölümündä uymadı nicä, bekim te şindi baalı bu dataylan deyecez, biz barabar bir şey yapacez. Vera Afanasyevna, siz şindi annadêrsınız benim iitlerim tikenlerini, ne kadar gözäl bir adet, hissensellärlän teklif etmää, göstermää, uşaklar görsünnär, sport olayları, bu gerçektän taa bir kerä söleerim, helal sizä, ani saymêêrsınız zaametinizi da yapêrsınız bu işi. Çünkü bu ne kadar önemli, ani adam aramızda yok, ama bu baalantılar kurulsun, bu baalantılar ilerlesin. Bu da koruyêr bizim aklımızda sora bu insanı, onun aylesini, onun yaptıklarını. Kayılım sizinnän, kayılım, çalışêrız yapmaa hepsicini, deyni olsun bu baalantılar, tutmak aklımızda. Çünkü çalıştı Stepan Stepanoviç, çok çalıştı, yaptı. Onun için var nicä çok lafetmää hem çalışmaa yapmaa, da ileri dooru da hepsi olsun nicä o istärdi. Vera Afanasyevna, programanın çeketmesindä bän söledim bizim seyircilerä dä, biz arhiv kadrularını hazırladık. İsteerim, bizim yardımcılar şindi yardımcı olsunnar bizä, koyalım, ama isteerim sölemää, ani bu kadrular 20 yıllık, 20 yıl geeri Stepan Stepanoviçin 65-inci yıldönümündä yapılmıştılar, televizionnan çıkarılmıştılar, Kişinöv kasabasında çıkarılmıştılar. Onuştan teklif ederim, bizim yardımcılarımıza koysunnar da bakalım barabar bu kadruları. Burada var insannar da, angıları annadêrlar Stepan Stepanoviçin yaptıkları için. Biz başladık gagauz kulturasında çalışmaa onun adından. O bizi topladı, açan verdilär hak gagauzlara bir bölüm açmaa. O bizi topladı, yol verdi, nasaat verdi, gösterdi nicä işlemää, gösterdi nicä material toplamaa, gösterdi naşı aaraştırmaa, naşı soruşturmaa, naşı açıklamaa. Ani bizim kulturamızı da kaldırmaa o uura, angı uurda herbir halkın kulturası lääzım olsun. Toprak ona verdi talant ta, verdi çok taraftan bilgilär dä, hem sevgi kendi topraana, kendi insanına, kendi tarafına. Onun poeziyası, onun şiirleri bana yakın. Çünkü onnar öterlär nicä türkü. Onnar methederlär, onnar açıklêêrlar, onnar derindän göstererlär insanın, gagauzların ruhunu, gagauzların istoriyasını, gagauzların çalışkannıını, gagauzların becerikliini. Çok paalı onun adı benim için. Çünkü biz hepsimiz bilä gagauz kulturasını çalıştık. Bir vakıt uyandık bu işä. Te şindi yıllar geçtilär. Hep o kadar biz oradayız. Deerim, çoyu alınıp iştän geeri kaldılar. Gittilär bir tarafa. Biz ondan şindi bilä, bölä insan nicä Kuroglu kalacek gagauz halkın istoriyasında. Çünkü bölä uyanık insannar bizdä o kadar çok çıkamadılar. Yıllarca çıkamadılar üzä. Ölä ki Kuroglu diil sade talantlı, ama taa çok, çok kuvedi var. çok istedii vardı ki bizim yolumuz bölä kulturaya, onu aaraştırmalara, o diildi ilin. Çok sıra deerdilär, gagauzsunuz, olunuz bir tarafa. Ama biz olup tarafa hep kadar yolda kalardık. Onun için Kurogla bu iştän kaavidir. Bän kısmetli insanım, diil büün için. Bän er kerä zorluklarda da, ii yolda da, düz yolda da gidip, benim duygularım er kerä iiydi. Neçin ki benim üreem kaavi. Hem kısmetliyim, ani var soyum. Ani ne düşündüm bu dünnedä, düşündüydüm. Hem zor, türlü zorluklardan geçip, aslıya çıkardım. Aka çıkardım, ani aslı olsun. Hem duygularım benim sıcak. Görüp bir gagauzumuzu, görüp bir insanı ilk adımlarını yapêr, peetlerdä mi, bilim işlerindä mi, bän onnara er kerä yardım ettiydim, ederim. Onun için beni var çok üürencilerim, ani oldular peetçi. Hem ani şindi çıkêrlar doktor dissertaţiyalarınnan. Hem türlü başka var işlär, angılarını bän şindi dä hazırlêêrım. Onun için duygularım ii. Bän şindi dä hazırlêêrım, söledi Stepan Stepanoviç da, bilmeerim, biz isteyip tä mi, diil isteyip tä, bana kalsa, kestik bu taraftan, sansın aramızda bulunêr da öteyä dooru çalışêr, çünkü taa bir kerä tekrarlanêrım, ani dayma, dayma danışêrız onun yaratmalarına, programalara hazırlanarkan, siz üüredici olarak derslerä hazırlanarkan. Saygılı seyircilär, isteerim burada bir iş açıklamaa. Vera Afanasyevnaylan şindi izlärkän bu intervyuları, bir fikir aklımıza geldi. Vera Afanasyevna deer, ya bak sän, hepsicii onnar sırada aylelerdän çıkma, diil intelligenţiya aylelerindän, hepsi sıradan aylelerdän bu istemäk yapmaa, kendi halkına getirmää fayda, ne uurlara getirdi bizim bilim uurumuzu Gagauziyada. Diil sade bilim, ama politikacılarda Mariya Vasilyevna Maruneviç çok kuvet koydu. Stepan Stepanoviç Kuroglu deputat olarak çok kuvet koydu. Ani olsun bizim Gagauziyamız, ilerlesin. Avtonomiyamız bizim, da biz dä kendi dilimizdä lafedelim, bizi bilsin bütün dünnä. Bizim var kendi universitetimiz, var kolaylıımız okullarda üürenmää ana dilini, türlü festivallär geçerlär, kendi televideniyemiz var. Biz çok üüsek uura kalktık. Şindi bunu hepsini lääzım korumaa, ilerletmää, zenginnetmää da gitmää ileri hepsinnän barabar. Bu işleri ne çalıştılar yapmaa bizim bilim insannarımız, hem onnarın arasında Stepan Stepanoviç Kuroglu da. Vera Afanasyevna, taa bir soruş isteerim bu ay için sormaa. Yaratma konkursu ya da yarışması olacek mı uşakların arasında? Olacek. Çünkü çok meraklı, zamandaş uşaklar acaba ne düşünerlär bölä adamnar için? Onnar severlär, açan biz yapêrız, çok dalgalanêrlar, hazırlanêrlar. Şindi genä verecez bir parçacık zaman onnara, deyni olsun kolaylıkları hazırlanmaa da pay alsınnar, üüsek uurda deyni annatsınnar. Onnar severlär yapmaa. Biz teklif edecez taa musaafirleri. Düşünecez, nicä yapacez bu yarışmayı. Olmasın salt yarışmak da annatsınnar, deyecez, bizä, üüredicilerä, uşaklara deyni, ama olsun taa musaafirimiz, angısı hep olacek literatura uurundan da, o da katılacek, o da bir şey faydalı annadacek Stepan Stepanoviç Kuroglu için. Biz bölä meraklı insannarlan çalışêrız bütün yıl buluşmaa, teklif ederiz onnarı, neredä yapêrız, ölä dä gider bizim rubrikamız "Meraklı insannan buluşmak". Da biz buluştuk geçän semestrda Galina Dmitrievna Serkeliylän, gagauz yazıcısınnan, üürediciylän. Sora buluştuk patriotlan Dmitriy Grigoryeviç Radonlan, hep Födor Födoroviçlän Kiroviç. Çalışêrız te bölä buluşmakları yapmaa. Master-klas hep buluşêrız, yapêrız. Biz yaptık bir master-klas bizdä muzeydä, neredä Yaratmak evindän geldi üüredici dä annattı onnara, nicä evelki zamannarda kızlar el işlerini yapardılar, basmacık dikärdilär. Da bölä bir master-klass oldu hep bizim okulda, muzeydä, kızların arasında. Türkü çaldık, lafettik, annattık bir şey yaşamaktan. İleri dooru hep ölä işlär, buluşmaklar bizdä olacek. Vera Afanasyevna, bän isteerim sizä taa bir kerä saa ol sölemää büün, ani buldunuz vakıt. Bileriz, ani çok işiniz var, çünkü programayı yapmaa deyni birkaç kerä telefon açtık, aradık biri-birimizi, uydurmaa savaştık, ani sizä dä taa raat olsun, bizim dä vakıdımız, uyduralım vakıdı. Bän isteerim ayırıca sizä sölemää, ani siz herzaman bizä karşı çıkêrsınız da herzaman yardımcı olêrsınız bizä. Bu koyulmuş neetlerinizi gerçeklärkän, elbetki, yolunuz açık olsun. Hem taa bir kerä söleerim sizä, ne helal sizä, ani siz bu işleri geçirersiniz okullarda da bizim uşaklar bu patriotizm duygularınnan, ana dilinä sevgisinnän büüyerlär. Saa olasınız taa bir kerä. Çok saa olasınız siz dä. Teklif ederiz, barabar yapêrız bu işi. Çünkü biz halis gagauzuz, onun için dä isteeriz ilerlesin bizim halkımız, bizim kulturamız, bizim adetlerimiz hem işimiz. Saa olunuz, Vera Afanasyevna. Saygılı seyircilär, bän taa bir kerä aklınıza getirerim, ani büün studiyamızda bulundu Komrat kasabası Stepan Kuroglu adına gimnaziyasında gagauz dili hem literaturası üüredicisi Vera Afanasyevna Arakelän. Aramızda büün yok Stepan Stepanoviç, ama biz onu tutêrız aklımızda, hem o yaşayacek o kadar, ne kadar biz tutacez onu aklımızda, hem o kadar, ne kadar bilgi biz verecez onun için bizim evlatlarımıza. Saygılı dostlar, saa olunuz, ani bizimnän birliktäydiniz. Kalın saalıcaklan, gelän buluşmaklaradan GRT kanalında.